שטייט אין די היינטיגע וואס מען האט אפגעדרוקט איז וועגן די עיקר, באמת וועט מען רעדן וועגן די צוויי עיקרים, וועגן די עיקר וועגן וואס איז א נביא, וואס די אמונה וואס אז דער אייבערשטער איז מנבא בני אדם, און אויכעט די נעקסטע עיקר וועגן משה רבינו און די אופן פון גלייבן אין משה רבינו ווי דאס איז אינגאנצן אויף א העכערע אופן הנבואה ווי אלע שאר נביאים. ס'דא אסאך צו רעדן וועגן וואס איז א נביא און וואס איז די חידוש פון די נביא, און פריער וועל מיר רעדן אביסל פארוואס די רמב ם, ווי חסידות פארשטייט, פארוואס איז די רמב ם מונה אז די עיקר יסודי הדת אז מען דארף גלייבן אין נביאים, אז מען דארף גלייבן אין נביאים איז דאס א מצוות עשה וואס מען לערנט עס ארויס פון די תורה אז מען דארף זיך צוהערן צו נביאים, אבער פארוואס איז דאס אן עיקר און יסוד הדת אז מען קען זיך נישט ריקן און האבן א השגה אין די גאנצע אידישקייט אויב מען פארשטייט נישט און מען גלייבט נישט אין די ענין הנבואה. נאר די פשט פון דעם איז אז ווען מען רעדט וועגן א נביא און מיט די אמונה אין א נביא איז די יסוד הדת איז נישט אז מען דארף גלייבן אין א נביא נאר מען דארף גלייבן אין די ענין הנבואה. דאס הייסט אז מען זאל רעדן אין נגלה שפראך איז די אמונה איז אין די יכולת פונעם אייבערשטן נישט די יכולת פונעם נביא. דא גייט מען נישט רעדן וועגן די גדלות פון א נביא, נישט דאס וויל דער אייבערשטער, דאס איז נישט די עיקר הדת, די עיקר הדת דארף צו וויסן זיין אז דער אייבערשטער איז מנבא בני אדם. ווייל חסידות איז מסביר אז וואס איז די ענין הנבואה, און פריער פארשטיין מיט רעדן אביסל וועגן ס'איז דא א בארימטע מחלוקת צווישן די רמב ם און די רמבן בנוגע צו די בית המקדש, מ'ווייסט דאך אז די בית המקדש דאס איז די הייליגסטע ארט וואס איז נאר דא, אבער די שאלה איז ווי אזוי מ'פארשטייט ווי קען דער אייבערשטער ווי עס שטייט ווי שלמה המלך האט געזאגט השמים ושמי השמים לא יכלכלוך, ואף כי הבית הזה, קען דער אייבערשטער רוען אין א מקום גשמי? איז דא א מחלוקת פון די רמב ם און די רמבן וואס איז די פשט אז דער אייבערשטער האט שורה געווען אין די בית המקדש? צי מען זאל זאגן אז ס'איז נאר בדרך מעביר, דאס הייסט אזוי, נישט אז די מקום המקדש, א מקום גשמי איז נתאחד געווארן מיט די שכינה כביכול, נאר ס'איז בדרך מעביר. וואס הייסט בדרך מעביר? אז דארט איז געווען א פלאץ וואס מ'האט געקענט אויפנעמען, מ'האט געקענט דערהערן די שכינה, אבער נישט אז דער פלאץ איז געווען א כלי, קיין פלאץ קען נישט זיין א כלי, איז אפילו מקום המקדש און אפילו קודש הקדשים איז נישט אז די פלאץ איז געווארן אזוי, נאר די פלאץ איז מוכשר אז זאל דורכגיין דארטן א זאך וואס איז העכער פאר מקום. וואו האבן מיר א משל אויף דעם? איז פאראן א חילוק געפינען מיר ביי א מענטשן וואס זייער אסאך עניינים דלמעלה פארשטייט מען דאס דורך ווי דוד המלך האט געזאגט ומבשרי אחזה אלקה, איז טייטש חסידות אז ווי דער אופן ווי א מען זאל זיך צוקוקען ווי אזוי די נפש ארבעט מיטן גוף וועט מען קענען פארשטיין די זעלבע זאך למעלה ווי אזוי דער אייבישטער איז זיך מתנהג מיט די עולמות. און וואס זעהן מיר ביי א מענטשן? זעהן מיר אז ס'איז דא התלבשות השכל אין די מח פון א מענטשן, און פאראן אמאל אז א מענטש דארף שרייבן א דבר שכל. וואס ווען ער שרייבט א דבר שכל פארשטייט דאך יעדער איינער אז די יד איז נישט קיין כלי פון שכל. און וואס איז די פשט אז מען שרייבט א דבר שכל, אז איינער שרייבט א זאך וואס איז אין קאפ, אבער ווי אזוי גייט עס אדורך די האנט? ווי אזוי, וואס פאר א שייכות האט א האנט מיט שכל? איז דאך די פשט ביי א יד וואס עס שרייבט אז נישט אז די שכל איז מתלבש אין די יד, אז די יד איז א כלי צו דער שכל וואס גייט אדורך, נאר ס'גייט אדורך בדרך מעבר, דאס הייסט אז ס'איז א ס'איז נישט א כלי נאר ס'איז גייט אדורך דעם. די זעלבע זאך לערנט די רמב"ם אז נישט די פשט איז אז דער מקום המקדש איז געווען א פלאץ וואס דארטן איז די מקום המקדש געווען א כלי, אז מ'זאל זאגן אז דער ארט איז געווארן א כלי צו די שכינה אדער צו די גילוי אלוקות וואס איז געווען דארט, נאר וואדען, ס'איז בדרך מעבר. אז דו ווילסט שטיין אין די בית המקדש האט מען געקענט אויפנעמען א זאך וואס איז נישט בדרך, וואס האט נישט קיין שייכות צו די פלאץ. אז דו ביסט געווען אין א געוויסע, און ס'איז דורכגעגאנגען די בית המקדש בדרך מעבר. נאכדעם איז דא די שיטת הרמב"ן, און אזוי לערנט טאקע, נעמט זיך אן חסידות, אז וואס איז געווען אין בית המקדש, ס'איז נישט די פשט אז ס'איז געווען בדרך מעבר, נאר דער מקום של קודש הקדשים איז געווען, ס'האט דורכגענומען. די קדושה פונעם אייבערשטן איז נתגלה געווארן און עס איז נתאחד געווארן מיטן מקום, אז די מקום אליין איז געווען כביכול א פלאץ, אזוי ווי מען זאל, אז מען זאל, ווי מען, ווי מען ווייסט דאך אז מקום הארון אינו מן המדבר, קען מען דאך דארטן נישט לערנען פשט, איך ווייס נישט ווי ווי אזוי דער רמב"ם וועט לערנען, אבער אז מען זאגט מקום הארון אינו מן המדבר הייסט דאך עס אז דער מקום איז געבליבן מקום, און בשעת מעשה איז ער געווען אינו מן המדבר, ס'איז דאך נישט געווארן אויס מקום, ס'האט געקענט זיין אז ס'איז נישטא קיין מקום, שטייט דאך אז ס'איז נישט אזוי געווען, ס'איז דאך געווען אז דער מקום האט, דער ארון האט געהאט א שיעור, און ס'איז געבליבן דער שיעור, אמתים וחצי ארכו און אמה וחצי איז געווען די גובה, דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, די שיעור פון די ארון איז געבליבן, די מקום איז געווען אז 10 אמות אין די לענג איז געבליבן, און באותו רגע וואס די ארון איז געבליבן מיט זיין מקום און די צימער איז געווען א מקום מיט א פונקטיגע א פונקטליכע מאס, איז בשעת מעשה איז דער מקום געווען אינו מן המקום. דאס הייסט אז די מקום איז האט ס'האט דורכגענומען די מקום אז ס'האט געפועלט דער ענין וואס דער אייבערשטער איז נמנע הנמנעות און ער האט נישט קיין אז ס'איז נישט דא א זאך וואס ער קען נישט טוהן, ער קען מאכן מקום און אינו מקום אין די זעלבע שעת מעשה, דאס איז נתגלה געווארן אין די מקום, והראיה די מקום איז נישט נתבטל געווארן, ס'איז געבליבן מקום. און אין די מקום איז די מקום געווארן אויס מקום, מקום הארון אינו מן המדבר. פשט אז ס'האט נישט געדארפט זיין א כלי אפילו? דאס הייסט אז ס'האט דורכגענומען, ס'איז יא בדרך כלי, ס'איז נישט בדרך מעבר, אז מ'זאל זאגן אז אז ס'האט נישט געהאט, ס'האט נישט געפועלט בדרך התלבשות, אזוי ווי התלבשות מיינט דאך ער קומט אריין אין די כלי פון די העתים, מעבר מיינט ער דערהערט אים נישט, נאר ווען דער עס גייט אדורך אים, דורך אים כאפסטו עפעס אויף וואס טוט זיך, אבער נישט אז ס'איז א כלי. אבער ווי דער רבי איז מסביר אז ווי מ'זעט פון די לשון ווי די גמרא דערציילט וואס איז געווען מקום הארון אינו מן המדבר, הייסט דאך עס אז ס'איז יא געווען בדרך כלי, ס'האט געפועלט אז ס'איז פון איין זייט איז געווען מקום, און אין דעם מקום האט זיך געהערט היפך המקום. ס'איז דא א דוגמא לזה אין חסידות לגבי זמן, אז מען זאגט אז ס'קען זיין זמן למעלה מן הזמן, אז אדם הראשון אז מ'האט געקענט אים ווייזען אלע דורות, הייסט דאך עס אז אין זמן האט איז געווען למעלה מהזמן. דאס איז אויכעט דאס איז כעין די זעלבע זאך אז ס'איז דא זמן און בשעת מעשה איז דאס למעלה מהזמן, אין זמן. למעלה מן הזמן אין זמן. במילא וואס מיר ווילן ארויסברענגען, אז דער חידוש ווי דער רמב"ם לערנט און ווי דער ווי חסידות איז מסביר פארוואס איז דאס עיקר היהדות, דא דערציילט מען דעם גרויסקייט פון דעם אייבערשטן, אז דער אייבערשטער האט געקענט נתאחד ווערן מיט די נביא, די נביא איז געווארן איינס מיט דער אלקות וואס האט אריינגעשיינט אין אים, אז דער אייבערשטער זאל קענען, א זאך וואס איז העכער פון הגבלה און העכער פון אלע, זאל אריינקומען אין די שכל הנביא און עס זאל נתלבש ווערן, אז ער זאל נתעצם ווערן מיט א ענין וואס איז אינגאנצן העכער פאר שכל, און דאס איז געווארן נתאחד אין זיין שכל, הייסט זיך עס נאכאמאל, דאס איז די זעלבע זאך ווי מקום הערום אינו מן המידה, דער אייבישטער ווי ער איז, איז נתאחד געווארן מיט די שכל הנביא, איז דער פארוואס איז דאס עיקר היהדות, דאס דערציילט מען די גרויסקייט פון דעם אייבישטען אז דער אייבישטער האט נישט קיין הגבלות, אז ער האט נישט אפילו די הגבלה אז ער וואס ער איז העכער ווי שכל, זאל דער העכער פון שכל דערהערט ווערן אין שכל, ביז אז ס'ווערט נתאחד. די טבע פון שכל איז, א יעדע זאך וואס שכל נעמט, נעמט ער דאס אין א פנימיות, ער דערהערט דאס, איז דאס איז די חידוש פארוואס דאס איז עיקר היהדות, ווייל מען דא רעדט זיך וועגן די גרויסקייט פונעם אייבערשטן, אז ער איז נמנע נמנעות, אז ער קען, פונקט ווי ער קען זיין אין א בית המקדש, אין א מקום קען נתגלה ווערן למעלה מהמקום, די זעלבע זאך אין די שכל הנביא, אין די מציאות בגוף פונעם נביא זאל נתאחד ווערן אלוקות, הייסט זיך עס דער אמת'ער ענין פון נמנע נמנעות, אז ס'איז די ענד אז דער אייבערשטער נישטא א זאך וואס ער קען נישט. אבער דאס איז נישט די גאנ דאס איז די זאך שטענדיג אין וועלט אז די אייבערשטער איז די איז אלעס, ניין. ס'איז נאר א העלם והסתר. יא. אבער דא רעדט מען אסאך א גרעסערע זאך. דא רעדט מען בהתגלות, נישט ביי כלפי דער אייבערשטער איז ער איבעראל און ער האט נישט קיין הגבלות. איין מינוט. אלעס איז, וואס איז בכלל די חילוק צו מקום המקדש און די צימער וואס מ'איז דא? די חילוק איז ווי אזוי צו ס'ווערט נתגלה די זאך. דאס וואס ביים אייבערשטן איז ער דא מיטן פולן תוקף, נאר דעם מיר פילן נישט, הייסט דאך עס אז ס'איז נישט נתגלה געווארן אין דעם פלאץ. דער אייבערשטער איז דא מיט פולע תוקף, פונקט ווי אין קודש הקדשים, אבער אינעם פלאץ איז דאס נישט נתגלה. אין דעם דבר הגשמי צו דער עולם הזה איז דאס נישט נתגלה. ס'איז נישט ערלויבט געווארן דערוויילע אז דער זאך זאל נתגלה ווערן. ס'איז נישט ווייל די אלוקות איז שטערקער אויף אזא פלאץ, די העלם והסתר איז שטערקער. דער אייבישטער האט אזוי געמאכט אז ער זאל זיך באהאלטען און מיר דארפן אים, אבער ס'איז נישט, ס'איז יעצט נישט בגילוי. איז פשט אז די א נביא א נביא איז די פשט. אבער די אלוקות איז די זעלבע ווי אין ביי יעדן מענטש. אוודאי, אבער דאס הייסט אז ס'איז ביי א נביא איז דא די התגלות, די התגלות פונעם אייבישטען, דאס וואס דער אייבישטער איז נמנע נמנעות איז נתגלה געווארען, ס'איז א גילוי אין די נביא, דאס הייסט אז ס'איז דא גילוי אלוקות, בשעת מעשה בלייבט ער א שכל, ער דערהערט מיט דעם שכל א ענין וואס איז אינגאנצן העכער ווי שכל, און עס נישט וואס ער ווערט נתבטל, ער דערהערט דער זאך. ווי קען מען דערהערן אין שכל א זאך וואס איז למעלה מהשכל? ביסט גערעכט, מצד א מענטש וואלט עס נישט געקענט זיין, נאר ווייל דער אייבערשטער איז נמנע נמנעות. פשט אז דער נביא ווערט נתבטל אדער ער ווערט נישט נתבטל? איז אזוי, איז אנדערש. און דא דארף מען אביסל פארשטיין. פאראן. איין סעקונדע, איר האט שוין געהערט דעמאלטס דעם, פארוואס זאג איך נישט אז יסוד הדת צו וויסן אז אין בית המקדש געווען נמנע נמנעות, איז יוצא געווען דארף איך הנאה פון דעם. אה, איז די אמת איז, ס'דא א חילוק, איין מינוט, די תירוץ איז א פשוט'ע, ס'איז אן אנדערע זאך צו די רעדסט אין זיין שכל, צו די רעדסט סתם מקום און זמן, מקום און זמן איז אויכעט א גרויסע פלא. מער ווי שכל. נישט ווי שכל זיך הערן העכער. אז שטייט דאך אז. שכל זיך הערן העכער. דו זאלסט וויסן זיין אז דער ענין אז שכל זאל דערהערן, זאל נתגלה ווערן אין שכל. א זאך וואס איז אינגאנצן העכער ווי שכל. דאס הייסט א נביא בשכלו, וועסט קוקן אין די לשון הרמב"ם און וועסט קוקן אין די שיחות ווי ס'רעדט זיך, זאגט מען דארטן אז ער ווערט נתאחד, דאס הייסט נתאחד מיינט אז עס דערהערט זיך אין זיין שכל, אין זיין שכל, באופן המיט שכל, דערהערט זיך א זאך וואס האט נישט קיין שייכות מיט, ס'איז אינגאנצן העכער ווי שכל, דאס ווייסטו נישט פון מקום המקדש. פון איין זייט איז חסידות מדמה א נביא צו מקום המקדש, אבער לאידך גיסא, דאס איז די גאנצע אויפטו פון דעם אלטן רבי'ן מיט גאנץ חסידות, וואס איז די אויפטו? אז זאל קענען זיין אז אז אין שכל זאל זיך דערהערן העכער ווי שכל, דאס איז די גרעסטע זאך, איז איז דערפאר איז דאס איז די עיקר, ס'איז א טעות אז מען זאל לערנען אז מען רעדט דא וועגן די גרויסקייט פון די נביא, די גרויסקייט פון דעם אייבערשטן אז ער קען מנבא זיין בני אדם, אז ער קען נתאחד ווערן אין די שכל הנביא און ער בלייבט, ער ווערט נתאחד מיט דעם, נישט ער ווערט נתבטל. פרעגט איר א גוטע שאלה, פון די אנדערע זייט שטייט דאך קלאר אז די נביא ווערט יא נתבטל, א רעגולער נביא דא פאלט ער, דארט דארף ער אראפ נעמען די לבושים, איז די אמת איז דאס מיינט מען נישט, דאס מיינט מען די קליפות, דאס איז אלץ די אלע עניינים המבלבלים דארף ער אראפ נעמען, עס דארף נתבטל ווערן די עניינים המבלבלים. אבער דער ענין אז ס'בלייבט אז ער דערהערט עס בשכלו, דאס ווערט נישט נתבטל, דאס בלייבט, דאס איז די, דאס איז די נביא. סאו עס דארף נתבטל ווערן אנדערע זאכן. פרעג אבער צו ס'איז א, צו דאס איז פשט אז א נביא האט נישט א העכערע דרגה אין אלוקות, ס'איז פשוט א גילוי אלוקות, א שטערקערע גילוי אלוקות? עס איז א גילוי אלוקות. אז ס'איז נישט געווען א העכערע דרגה פון אלוקות, ס'איז פשוט געווען א. קודם כל, אפילו ס'איז געווען א גרעסערע דרגה, מען רעדט דאך אבער אין מקום המקדש זעט מען איין זאך אז מקום און זמן קען זיין א כלי צו למעלה ממקום וזמן, אבער דער ענין השכל קען נתאחד ווערן אז דער אייבערשטער קען זיך נתגלה ווערן אין א שכל פון א נביא, וואס זאגט איר? דאס איז דאס זעט מען נישט אין דאס זעט מען נישט אין די בית המקדש. דאס איז א ספעשל גילוי אלוקות. קומט דאך אויס אז די גאנצע י"ג עיקרים איז יסודי היהדות וועגן דעם אייבערשטן, ס'איז נישט 13 זאכן אין אידישקייט, דאס אלץ איז ווי אזוי אין חסידות קוקט אויס לערנט, איז דאס אלץ רעדט זיך וועגן דעם אייבערשטן, די עיקרים איז א דין אינעם אייבערשטן, מ'זעט ס'איז 13 דיפרענט אופנים וואו מ'זעט. וואס דער אייבישטער איז, ער דריקט זיך אויס אין משיח, ער דריקט זיך אויס אין תחיית המתים, אבער ס'איז אלץ א דין אינעם אייבישטן, איז אז דאס וואס ער איז מנבא די נביא, וואס ער קען נתגלה ווערן אין א נביא, דאס איז א, די פלא איז א מורא'דיגע, ס'איז העכער ווי די ווארט פלא. ווי קומט אריין אין די שכל א נביא? דאס איז איין זאך, אבער איך וויל אפשר דארפן פריער נאכאמאל איבערגיין א הקדמה, וואס מיינט אייבישטער, וואס מיינט געטליכקייט, וועט מען דעמאלס קענען פארשטיין אביסל נאך אפאר זאכן וועגן די נביא. אז מען לערנט אביסל חסידות אין פארשידענע ערטער, זעט מען עפעס א נייע ווארט וואס איז א נביא. מען רעדט אלס אייבישטער, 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 לאמיר אביסל גיין צוריק צום אייבישטן אביסל, און געדענקען וועגן וואס מען רעדט. דא רעדט זיך אלס אחדות השם. ווי אזוי, וואס מיינט דער אייבישטער? כ'מיין, וואס מיינט דער אייבישטער? וואס מען זאגן קען מען דאך נישט זאגן וואס איז דער אייבישטער, אבער כ'מיין אין ענין פון אחדות השם איז ווי דער אייבישטער קוקט איז נאר ער איז פארהאן, ס'איז נישטא קיין אנדערע זאך. וואס מיינט עולמות? אז מען זאגט ס'איז דא עולמות און מען זאגט ס'איז דא א העכערע עולם, א נידריגע עולם, וועגן וואס האנדלט זיך דא? דא האנדלט זיך וויפיל, ווי ריין הערט זיך אז דער אייבערשטער איז די איינציגע זאך, אדער ס'איז שוין דא א, ס'איז דא א הרגש כאילו אז ס'איז דא נאך א זאך, און דער זאך איז בטל. איז וויפיל בטל דער זאך איז צו דעם אייבערשטען, איז דאס איז די חילוקי העולמות, וויפיל ריין הערט זיך הוא לבדו הוא ואין זולתו, צו ס'הערט זיך שוין ס'דא נאך א זאך. אז מ'רעדט אז ס'דא ד' עולמות, בכללות טיילט זיך אלס אין ד' עולמות, און די ערשטע עולם, די העכסטע עולם, הייסט עולם האצילות. נאכדעם גייט די צווייטע עולם, עולם הבריאה. דער חילוק צווישן עולם האצילות און עולם הבריאה, עס איז נישט עפעס נאך א דרגה, א נידריגע דרגה, דאס איז א חילוק אינגאנצן. וואס איז די טייטש? אצילות הייסט דארט הערט זיך דער אייבישטער ווי ער איז בטהרתו אז ס'איז הוא לבדו הוא ואין זולתו, ס'איז לכתחילה נאר דא דער אייבישטער, ס'איז התגלות פונעם אייבישטער. אז דו זאגסט עולם הבריאה הייסט עס אז ס'איז שוין דא א זאך, זאל זיין הייליג, זאל זיין וואס, ס'איז שוין דא, ס'הערט זיך עפעס א זאך, נאר וואדען, די זאך איז בטל צו דעם אייבערשטן, די העכסטע עולם פון ביטול איז עולם הבריאה, אבער דאס אליין וואס דו זאגסט אז ס'איז דא ווער ס'איז בטל, דאס הייסט עולם הבריאה, ס'האט זיך באשאפן אז ס'איז דא א מושג איינער וואס דערהערט, א הענדזשער דערהערט. וואס איז א נביא? וואס מיינט א נביא? שטייט אין חסידות, דאס איז דאך א מורא'דיגע זאך, א נבואה מיינט אז עס איז התגלות פון אצילות, ווי דער אייבישטער איז, און ער קומט אראפ אין די נביא אין א דרגה פון עולם הבריאה זאל מען זאגן. און וואס הייסט, און וואס איז, וואס, וואס איז א נביא? א נביא מיינט אז אין אים איז נתגלה דער אייבישטער ווי ער איז, ווי ס'הערט זיך נישט אז ס'איז בכלל דא נאך א זאך. אבער דאס איז נישט קיין ראיה אז ס'קומט אראפ צו א נידריגע דרגה, בלייבט עס עולם האצילות. וואס איז די אויפטו פון א נביא? אז ווי עולם האצילות איז, ווערט עס נתגלה אין עולם הבריאה. דאס הייסט א חידוש עצום אז אין בריאה דערהערט זיך עולם האצילות ווי זי איז בטהרתה. ס'איז נישט עולם האצילות אז עס קומט אראפ אין די נעקסטע עולם איז דאס שוין דער אור מצומצם. אז ס'שטייט למשל אז אז פון אצילות קומט אראפ אין בריאה, דאס וואס אצילות קומט אראפ אין בריאה איז דאס שוין ווי בריאה פארשטייט עולם אצילות, ס'איז שוין נישט דער אצילות. א נביא איז די טייטש אז ס'איז די התגלות אלוקות איז בטהרתה, ס'הערט זיך נאר הוא לבדו הוא ואין זולתו, אבער וואו ווערט נתגלה אזא סארט זאך? אין עולם הבריאה. ווי קען עס זיין? בריאה קען דאך דאס נישט פארשטיין, בריאה קען נאר פארשטיין ווי א צווייטע זאך דערהערט עס. דאס איז דער חידוש פון א נביא, דער חידוש פון א נביא איז אז ס'ווערט נתגלה אין אים, ער שטייט אין די דרגה פון בריאה, אבער ס'איז נתגלה צו אים אין עולם הבריאה ווי ס'פילט זיך אין עולם האצילות. ווי קען דאס זיין? די תירוץ איז ביסט גערעכט. אט דאס איז די גרויסקייט פון א נביא, אז ס'ווערט נתגלה דער אייבערשטער כאל ווי ס'נמנע הנס, אז קען נתגלה ווערן ווי דער אייבערשטער פילט בטהרתו, קען זיך עס פילן אין בריאה ווי זי בלייבט בריאה. און ווי כאפט די חילוק פון איין נביא און די צווייטע נביא? משה רבינו מיט אנדערע נביאים? אבער באלד רעדן, ס'איז א חילוק ווען באלד רעדן איר טוט אראפפאלן פון טשעיר באלד. מ'וועט רעדן וועגן משה רבינו איז דא א מאמר, ס'איז דא רבי ברענגט דאס אין א, עס איז משונה'דיג, ס'איז אפילו נישט בדומה בכלל, באלד באלד מיר וועלן צוקומען צו משה, אבער במילא די קיצור איז אז אז מען רעדט א נביא דארף מען וויסן זיין, ס'איז דא נאך א מאמר פון צמח צדק, איז פאראן אזוי, ווען א נביא האט גערעדט האט זיך געהערט אלוקות, דאס הייסט די וואס האבן געהערט מפי הנביא, זיי האבן נישט נאר געהערט ווערטער, זיי האבן געפילט פון וואנען ס'קומט אז דאס איז התגלות פון אצילות, דאס הייסט ווען א נביא האט גערעדט, אדער מ'זאגט שכינה מדברת מתוך גרונו, מ'האט געפילט דער הוא לבדו הוא ואין זולתו וואס ווי אזוי דער אייבישטער פילט ווי ער כביכול ווי ער אליין בטהרתו פילט אז ער איז די איינציגע זאך, אט דאס איז נתגלה געווארן בדיבורם, ס'איז נישט נאר וואס זיי האבן, די מעסעדזש וואס זיי האבן געזאגט מען דארף טון תשובה, מען דארף אהין, אז מען האט עס געהערט מפי הנביא איז הייסט עס נתגלה געווארן, מען האט געפילט אז דאס איז א גילוי פון עולם האצילות. וואס מיינט דאס בכלל די שיינע מיר? עס איז געווען אז דער ריר פון די נביאים. אקעי, דאס איז א באזונדער זאך, מ'וועט באלד רעדן צוריק וועגן א נביא, אבער איך רעד יעצט וועגן א נביא האט גערעדט אז בשעת, די זעלבע זאך גייט מיט א רבי, אז א רבי זאגט א מאמר, ס'איז נישט נאר די חסידות, די טיפקייט פון, ס'איז בכלל נישט, נישט דאס איז די ווארט, א רבי רעדט, ס'איז דא א בארימטע מעשה פונעם צמח צדק מיט די אלטע רבי, מיט ר' הלל פאריטשער, ר' הלל פאריטשער האט געווען א חסיד, געווען א צדיק, מען רופט אים אן צדיק פון תניא, נישט א צדיק פון די גמרא, א מורא'דיגע א אמת'ע צדיק, און ער האט געלערנט בחברותא מיטן צמח צדק, און ער האט געלערנט די מאמר וואס דער צמח צדק האט געזאגט, און ער האט זיך געשפארט מיט פשט מיטן צמח צדק וואס שטעקט דא אין די מאמר. האט ער שפעטער מסביר געווען ווי קען ער, זאגט אזוי, בשעת די צמח צדק זאגט די מאמר, דאס איז תורה מסיני, דאס איז יעצט די אייבישטער רעדט, שכינה מדברת, ס'איז נישט שייך עס צו זאגן ער האט זיך שפארן, יעצט אז מען זעצט זיך אוועק, יעצט לערנען מיר סתם, מיר לערנען תורה, און תורה קען מען זיך שפארן, וואס פשט? א רבי אז ער זאגט א מאמר, אז מען רעדט דאך וועגן א צדיקים וואס זיי זאגן א מאמר, דאס איז גילוי אלוקות. אפילו די זעלבע ווערטער האסטו שוין געהערט טויזענט מאל, ס'איז אסאך מער וועגן וואס ער זאגט. אז א רבי זאגט איז עס גילוי אלוקות. איז דאס א מורא'דיגע זאך, א נביא, וואס א נביא מיינט אז אין אים איז פאראן גילוי אלוקות ווי אין עולם האצילות, בשעת ער רעדט, ס'איז נישט נאר ער גיבט איבער א מעסעדזש, ער גיבט אלוקות גיבט ער. פון דעם ווערט פארענטפערט וואס מען זאל פארן צו א רעבין מיט געדארפט זען דעם רעבין הערן פון רעבין, ווייל ס'איז נישט נאר די אותיות, דאס קען מען נעמען פון א זען תלמידים האבן געשריבן, קענסטו בלייבן דערהיים און לערנען די תורה. אז דו וועסט זיין בשעת מעשה וועסטו דעמאלס האבן דעם גילוי אלוקות וואס גייט ארויס פון דעם נביא. און וואס מיינט גילוי אלוקות? אט דער אלוקות ווי ס'פילט זיך ווי כלפי דער ווי דער אייבערשטער קוקט אז הוא לבדו הוא ואין זולתו, איז דער זאך ווערט נתגלה אין זיין רעדן. דאס איז די טייטש א נביא רעדט, אדער שכינה מדברת מתוך גרונו. יעצט איז אזוי, און וואס האבן מיר דערוויילע אפגערעדט? מיר אפגערעדט אז די גאנצע מציאות פון א נביא איז באמת א ענין פון נמנע הנמנעות, און אז דאס זאל קענען נתאחד ווערן מיטן נביא און נתלבש ווערן אין זיין שכל און בל', אט דאס איז א דין אינעם אייבערשטן. יעצט לאמיר גיין ס'פאראן נאך אפאר עניינים וואס רעדט זיך אין חסידות, וואס איז די חילוק צווישן א חכם און א נביא? עס שטייט דאך אז אמאל אז א חכם איז עדיף מנביא, און אמאל ווייסט מען אז עס איז דא א מעלה פון א נביא אויף א חכם, און וואס איז די חילוק צווישן א חכם און א נביא? חסידות מבאר אז די חילוק איז צו ראיית צו פארשטיין א מציאות צו דערהערן די מהות. פאראן מציאות אלוקות און פאראן מהות אלוקות. וואס מיינט דאס אויף פשוטע ווערטער? לאמיר רעדן בדומה, מיר אלע ווייסן און מיר אלע פילן אז מיר האבן א חיות. יעדער איינער ווייס, ער דארף נישט קוקן אין א ספר, ער ווייס אז ער האט א חיות. ס'איז אים ברור אז ער האט עפעס א נשמה, וואס איז די חילוק צווישן א לעבעדיגער מענטש און א טויטער מענטש, צו א מענטש ווען ער שלאפט, צו א מענטש איז וואכעדיג, און דאס אלס ער איז מרגיש אז ער האט א חיות. דער חיות גייט אוועק א זעכציגטל ווען ער גייט שלאפן, און מען גייט שלאפן אביסל אויף א אנדערע אופן גייט אוועק אינגאנצן, יעדער איינער איז מרגיש אז ער האט א נשמה, דאס הייסט ער ווייסט די מציאות, ער ווייסט אז ס'איז דא אזא זאך ווי א נשמה. פרעג אים אבער, זאג שוין מיר, און וואס מיינט א נשמה? איך. נישט קיין אידעי. וואס איך ווייס וואס א נשמה, איך האב עס געזען, איך האב עפעס צו וואס צוצוגלייכן. מיר זענען אלע אין דער וועלט, מיר האבן נישט קיין פארשטאנד אין א זאך וואס נישט מיר קענען זען, נישט מיר קענען אנטאפן, נישט מיר קענען עס פארשטיין. מיר האבן קיין השגה נישט אין די מהות, מהו הנשמה. מהות מיינט מהו, אבער מציאות ווייסן מיר. דאס איז די חילוק אין בכללות צווישן א חכם און א נביא. פארשטיין קען מען פארשטיין אסאך טיפער ווי וואס א נביא ווערט נתגלה. אבער די חילוק איז ביי א נביא, דאס וואס ער האט יא, האט ער, ווייסט ער די מהות הדבר. ס'איז נישט א מציאות, נאר ער האט די מהות. א חכם ווייסט נישט די מהות. איז דערפאר געפינען מיר אז אין די אריזל האט ער געשריבן אזוינע מדריגות וואס איז גאר נישטא, אפילו אין די זוהר נישטא אזוינע מדריגות. ער האט פארשטאנען כביכול, ער רעדט וועגן אזוינע מדריגות אסאך העכער ווי אפילו אין זוהר. איז חסידות מסביר אז נישט די טייטש אריזל חס ושלום, מיר זאגן חס ושלום אז ער איז געווען העכער ווי דער רשב"י, נאר די פשט איז אז אין שכל קען מען דערגרייכן העכער ווי נביאות. דאס הייסט דער רשב"י האט דארטן אויך געקענט מיט חכמה. זיי רעדן צוויי באזונדערע זאכן. אז מען רעדט וועגן ראיה, ראיית המהות, איז יעדער נביא לויט זיין דרגה, פאר ישעיהו זאגט פאר יחזקאל כבן כרך כבן כפר, דאס איז אלס אין מהות. א חכם אין שכל, אין שכל קען מען גיין זייער הויך, אבער דאס מיינט נישט אז דו האסט א ידיעה וואס דאס איז, דו ווייסט אז ס'איז דא אזא זאך, די מציאות הדבר. במילא קומט אויס אזוי, האמיר אפגערעדט א וויילע אז א נביא נאמבער וואן דאס איז א גילוי אלוקות פון עולם האצילות אין בריאה ווי ס'בלייבט בריאה וואס איז בכלל נישטא. אצילות בלייבט אצילות און עס דער גילוי פון אצילות איז אין בריאה ווי בריאה בלייבט בריאה און דאס איז א ענין פון אני הכל יכול קען עס טון. נאכדעם האבן מיר גערעדט נאך א זאך, אז די חילוק וואס איז א נביא, א נביא איז די טייטש אז ער נישט נאר ער פארשטייט, נאר ער האט א ידיעה אין די מהות הדבר. און מיר אויכעט האבן מיר גערעדט די מעלה פון א נביא, וואס א ענין פון נביא קומט דאך פון די ווארט ניב שפתיים, ס'האט צו טוהן מיט זיין רעדן, דארף מען וויסן זיין אז דאס מיינט אז ער האט א כח אז בשעת ער וועט רעדן וועט ארויסקומען דער אלוקות וואס ער דערהערט, וועט דאס נישט ארויסקומען אין זיין דיבור, נישט אין זיין שרייבן, נאר אין זיין דיבור וועט דער, דאס איז די כח הנביא, אז ער קען אין דיבור מגלה זיין דער אלוקות וואס ער דערהערט. יעצט איז דא נאך א פרט. דער רמב"ם זאגט, און דאס איז א מורא'דיגע חידוש, די וועלט מיינט דאך אז א נביא איז געמאכט צו איבערגעבן הוראות, ווארענען די אידן, צוגרייטן אידן צו אז חס ושלום ס'וועט זיין אזוי, ס'וועט זיין אזוי, אבער ווען מען קוקט אריין אין רמב"ם זעט מען א חידוש דא. אז עס הייבט זיך גארנישט אן, אז א נביא איז נישט, נישט אלץ וואס, נישט א נביא מיינט אז ער דארף עפעס איבערגעבן, אז א נביא דערהערט אלוקות וואס האט גארנישט צו טון מיט איבערגעבן, ס'איז געמאכט פאר אים אליין, איז אז א נביא דערהערט אלוקות וואס ווערט ביי אים נתגלה א גילוי של אצילות אין זיין שכל, דאס איז די טייטש פון נביא. לגבי וואס זאג איך דאס? קומט דאך אויס דאס וואס עס שטייט אז היינט איז נישטא מער, די גמרא זאגט אז היינט איז נישטא קיין נביאים, ס'איז נאר דא רוח הקודש, און רוח הקודש אויכעט נישט איבעראל. און וואס איז די טייטש? מ'ווייסט דאך אז ס'איז געווען יא נביאים, ס'איז דא אז מ'קוקט אין פארשידענע ספרים זעט מען אז ס'איז געווען אין פארשידענע דורות יא נביאים. און וואס איז די פשט? איז בכללות איז נישטא היינט. ס'הייסט אזוי אפט און אזוי אפיציעל נביאים איז נישטא. אבער דער ענין הנבואה, אויב נבואה מיינט אז זאל נתגלה ווערן אלוקות אין א מענטשנ'ס קאפ, וואס קען עס נישט, וואס דאס איז זיכער ס'קען היינט זיין. דאס איז נישט, דאס איז נישט קיין פראבלעם. די פראבלעם איז דער ענין הנבואה וואס ער דארף איבערגעבן און מען דארף הערן, דאס איז נישט אזוי בנמצא. ס'איז נאר, איך ווייס ווען אמאל איז דא אזא זאך, ס'איז דא, מען קוקט אין ספרים אז ס'איז געווען צייטן און צייטן אפילו בימי ראשונים וואס ס'איז געווען מען האט געזאגט אז זיי זענען נביאים. אבער דער ענין הנבואה וואס האט בכלל נישט צו טון מיט רעדן, ס'האט צו טון צו מען קען דערהערן אלוקות. אז דערהערן אלוקות איז זיכער דא צדיקים און געווען צדיקים וואס האבן געהאלטן ביי דער דרגה. יעצט וועלן מיר אביסל רעדן און נאכדעם וועלן גיין צוריק. וואס איז די חידוש פון משה רבינו זיין ענין הנבואה און די נבואה פון אלע נביאים? איז אז מ'קוקט אריין אין רמב"ם על פי נגלה איז דער חילוק איז אין פארשידענע זאכן. משה רבינו איז עמד על עמדו און ער האט נישט, און עס איז געווען ער האט געהאט בייטאג און ער האט געהאט ראי' פנים אל פנים, און ס'איז דא פארשידענע זאכן וואס מ'זעט די גרויסקייט פון משה רבינו'ס אופן הנבואה. און נאכדעם געפינען מיר אויכעט באוואוסטע חילוק וואס כל הנ די גמרא זאגט כל הנביאים נתנבאו בקול, משה רבינו איז נתנבא בזה. און לכאורה האמיר ערשט גערעדט אז א נביא האט ראיית המהות, און וואס איז שוין ווייטער דער חילוק צווישן משה רבינו און אלע נביאים, אז אלע נביאים האבן דאך אויכעט ראיית המהות זה, און וואס איז די טייטש דאס איז כה און דאס איז זה? וועל איך באלד ווייזען אז ס'איז דא א מורא'דיגע חידוש פון וואס דער רבי רש"ב שרייבט אין א מאמר, וואס איז די ענין פון משה רבינו, און דאס איז א זאך וואס איז מבהיל הרעיון, און אויב מ'האט עס קיינמאל נישט געזעהן, פאראן א גאנצע אריכות וואס דער רבי האט געשריבען צו הרב גרינגלאס, אלץ וועגן דרגת משה, און ער ברענגט א מאמר פונעם רבי רש"ב, כ'וועל עס באלד געפינען, זאגט דער רבי רש"ב אז משה רבינו, איר הערט צו ניין? דאס איז נישט חלק חלק ו' אין די בעק, אויב איר קענט עס געפינען ביי, אקעי. משה רבינו האט געהאט ראיית עצמות ומהות, איר הערט ווערטער? איי ס'שטייט אין חומש וראיתי את אחורי ופני לא יראו, קומט צו גיין דער רבי רש"ב און ער זאגט, דאס קען נאר א רבי זאגן, דא זאגט ער אז ופני לא יראו, אין שכל איז ופני לא יראו, און די ענין השכל, משיג זיין די ענין על פי שכל, האט משה רבינו נישט געקענט צוקומען, אבער אין ראי' האט משה רבינו געהאט ראי' אין עצמות ומהות. איז קען מען זאגן מער ווערטער? איז זיך שייך צו רעדן מער? איר הערט צו איר הערט נישט? האלא? איר האט געהערט עס אמאל? דאס איז דאך א משונה'דיגע אותיות אז משה אז ווען עס שטייט פנים אל פנים און אין איבער אלע חסידות מען מוטשעט זיך מיט די ווערטער פנים אל פנים ווען מען זאגט ס'מיינט דער דרגה יענע דרגה אפילו מיט דעם פנים אל פנים איז אלס דארט אין יענע מאמר דער רבי ברענגט דער מאמר אז משה רבינו האט געהאט ראיית עצמות ומהות. און ער איז געשטאנען עמד על עמדו מיט אלע זאכן. און אז מען קוקט אריין אין תורה שלום איז דא די באוואוסטע שיחה וואס דער רבי רש"ב האט געזאגט אז ער האט הכרה אין עצמות ומהות, און ווער ס'גלייבט אים נישט זאגט ער א שארפע ווארט. איר הערט רייד? דאס איז דאך אזוינע רייד דאס קען הא? אט דאס זאגט דער רבי רש"ב אז איז מער עס איז רעדט וועגן וואס איז געווען משה גרויס אז זיי האבן געהאט די גרויסקייט און וואס קען שוין זיין משה רבינו אז מיטאמאל שטייט אזא ווארט אז משה רבינו געהאט ראי' אין עצמות ומהות. איז אלץ וואס מיר האבן גערעדט וועגן א נביא אדער אצילות און בי"ע, ווי קומט עס אז מען רעדט וועגן משה רבינו איז אינגאנצן אן אנדערע זאך? אבער דער אלטער רבי זאגט אין אגרת הקודש נישט אזוי. אה, איז מוז מען זאגן פשט אז דאס מיינט מען אלץ אין שכל. כ'מיין דער רבי רש"ב פארקערט, דער אלטער רבי זאגט אז שכל האט דער ריזיגער ניין, אבער כ'מיין, אבער סוף כל סוף ס'האט צו טון מיט שכל. נישט כ'מיין חכם אדער פון נביא, איך ווייס, איך וויל איך וועל דאס ליינען, איר דארפט פארשטיין אז דער רבי רש"ב האט זייער גוט געלערנט תניא, יא? ער האט גוט געוואוסט א שטיקל תניא? Okay, וועט איר דא זען א שטיקעלע, און איר וועט, האלט זיך אן אין אייער chair, וועט איר אפשר נישט פאלן. אה, איין מינוט. בדיבור המתחיל ויצא יעקב רס"ו, נבואת משה, משה נתנבא בזה, בראיית מהותו ועצמותו דאין סוף באמיתית עצמותו, ובבחינת ראיית המהות ממש. איר הערט צו דעם? דאס איז אויף פראנצויזיש צו אויף לשון קודש? ספעניש. אויף ספעניש. והגם דכתיב ביה וראית את אחורי. צו געזונט, היינו בבחינת ראיית השכל, אבל בנבואה ראה בבחינת ראי' ממש במהותו ועצמותו יתברך. און דער רבי רעדט אהין אהער, אבער דאס איז געדריקט פארפאלן, אפגערעדט. הא? וואס? אבער דארט איז דא וואס? ויצא סמך ו' און עס דאס שטייט דא. דער רבי ברענגט, האלא, רבי, דער רבי ברענגט טאקע וועגן די אגרת הקודש מיט אלע זאכן, אבער ס'געדריקט פארפאלן. וואס זאגט דער רבי דארט? איך ווייס נישט וואס ער זאגט, ווייל ער זאגט, ער ברענגט, איך, ס'האט נישט צו מיר, דאס האט, ס'איז א געדריקטע זאך, שטייט אזוי אין סאמע, ס'איז דא משוגענע זאכן דארט שטייט. וואס איז ער excited about? איך ווייס נישט וואס ער האט געמיינט, ווייל איך ווייס נישט וואס ביידע זאכן מיינען, אבער איך ווייס נאר אז א רבי זאל זאגן אזא ווארט, איר פארשטייט דער רבי רש"ב איז געווען אן אינטערעסאנט. די גאנצע זאך איז צו גרינלאנד. יעצט צו זעהן? האט עס יעצט געזעהן? במילא ריכטיג. דאס מיינט נישט אבער, איר פרעגט גוטע שאלות, דאס מיינט נישט אבער אז ער האט נישט געהאט ראיית העצמות. מען דארף וויסן וואס דאס מיינט און מען דארף וויסן וועלכע זמן וואס האט געמיינט. וואס? אונטן פרעגט ער. נו, וואס ענטפערט ער? ואי אפשר לומר. ווער זעהט דאס? דער רבי? יא, וואס זאגט ער? ואי אפשר לומר הכוונה כאן דהנה יש שני ענינים, א' המדריגה, שבו היא הראייה וההשגה, ובזה חכם אדם ונביא, ובנביאה היא רק וראית את אחורי פנים וראיה הוראה, עד לעתיד לבוא כמובן. שכל. דאס איז אלץ א שכל. די מדריגה. Right. בעת אופן הראייה במדריגה. אופן הראייה במדריגה שבו רואה. ובזה היא להפך, ובנביאה היא ראיית המהות, וזה נקרא ראיית פנים. דאס איז נאך א שווערע פראגע. Okay, מ'דארף פארשטיין וואס דאס מיינט. אזוי ווי איך האב געוואלט זאגן. אבער איך האב מורא אז מ'קען נישט זיך אפטרעטן פון די ווערטער אין די סמך ו', ער רעדט נישט דא, ער רעדט עצמות ומהות, און ער זאגט ראי', דאס הייסט אזוי, וראית את אחורי. ער זאגט דא אזוי ווי ער האט געוואלט קוקן, דא שטייט אין אגרת הקודש איז א השגה שכלית. הגם ס'שטייט דארט שטייט פארקערט, דארט וויל ער דאך זאגן שולל זיין די אריז"ל. דער אור בלייבט שווער, בקיצור. דארפסט לערנען, מ'קען עס נישט אזוי פיין רעדן. כ'ווייס נאר אזוי, מ'דארף מיט דעם וועט אויב מען פארשטייט דאס וועט ווערן פארענטפערט זייער אסאך זאכן. שטייט אין חסידות א גאנצע אריכות וועגן משה רבינו אז ער איז די דרגה פון אמת, ריכטיג? איר געדענקט אלעמאל משה אמת ותורתו אמת, רעדט זיך אין חסידות וואס איז אמת? פאראן אמת און פאראן אמת לאמיתו. וואס איז די טייטש אמת לאמיתו? נאר דער אייבערשטער אליין, עצמות ומהות, איז אמת לאמיתו. אמת איז א זאך, פלעין פשט אמת ווי חסידות רעדט איז אז ווי די ווארט אמת איז א' מ' ת', אז ס'איז נישטא קיין שינויים, אז דער אייבערשטער בייט זיך נישט, ער איז איבעראל די זעלבע, אזוי ווי אן א' מ' ת', אז פון די אנפאנג ביז אינמיטן ביז די סוף בייט ער זיך נישט. אבער נאכדעם זאגט חסידות דאס איז נאך אלס נישט אמת לאמיתו. דאס הייסט, ס'איז דא אזוינע זאכן וואס זענען באשאפן געווארן אז זיי האבן נישט קיין שינויים, אבער באמת ער איז א געווארענע זאך, ער איז נישט א זאך וואס ער מוז זיין. אויב ער איז נישט, איז נאר ברצונו, ברצון פונעם אייבערשטן. דאס אליין וואס ער איז נאר ברצון פונעם אייבערשטן, הייסט דאך אז באמת איז ער נישט פאראן. ער איז נאר פאראן ווען דער אייבערשטער וויל, לולא זאת איז ער נישט פאראן, איז דאס אליין נישט 100% אמת, ווייל ער איז נאר אמת ווייל מען האט אים געמאכט אזוי. נאר דער אייבערשטער אליין וואס איז ער איז די אמת, ער איז אזא אמת, ער מוז זיין, ער איז מחויב המציאות, ס'איז נישט די מקום מאכט אים אזוי, ער איז מיט סיי מציאותו ומעצמותו און סיי ווי שטייט די לשון ער איז מציאות בלתי מציאות נמצא, ער איז אן אנדער סארט פאראנענקייט אז נישט א מקום מאכט אים, יעדע זאך וואס מיר ווייסן עקזיסטירט נאר ווייל ס'איז דא א מקום וואס מאכט אים אויף, אין עולם השכל איז א סברא א זאך, אין עולם הזמן איז זמן א זאך, איז אלעמאל איז דא דער מקום וואס מאכט דער זאך אלס א מציאות, דער אייבערשטער איז אזא מציאות וואס הוא מקומו של עולם ואין העולם מקומו. ער זאגט נישט מ'זעט עצמות אין סוף. דער רבי שרייבט נישט מ'זעט עצמות אין וואס. אה ניין, איי ס'שטייט אזוי? ער זאגט נישט וואס, ניין. ער זאגט אז דער נביא זעט די עצמות ומהות פון דער זאך. ער זעט די מהות פון די זאך, ער זעט די עצמות ומהות. איר זאלט מיך אזוי אנטשולדיגן. דאס ענטפערט דער רבי, דאס איז וואס דער רבי ענטפערט. נישט אזוי אז די עצמות ומהות זעט ער זעט די עצמות ומהות. דאס זאגט דער אייבערשטער אליין, במהותו ועצמותו, וואס ווי קען מען, באמיתת עצמותו, ווי קענט איר, זאלט מיך אנטשולדיגן מיין טייערער. שמהות ועצמות אלוקות מתגלה בחבד, הנה הוא רואה ממש בכח הראי' הגשמית מהות ועצמות אלוקות. ער זעט די אלוקות ער זאגט נישט אלוקות, ער זאגט די עצמות אין סוף און ער זאגט אמיתת צוויי מאל, באמיתת עצמותו און נאכדעם זאגט ער במהותו ועצמותו אין סוף. וואס זאל איך טון? אויסמעקן? אה? אין מיינס א דרוק. יא, ער זאגט ער זעט די מהות ועצמות פון די אלוקות שבו. ער זעט אבער נישט ער זעט עצמות אין סוף, מען קען נישט זען עצמות אין סוף. מען קען נישט, אזוי האב איך אויך געמיינט. דאס שטייט נישט אזוי. אבער משה רבינו. דאס ענטפערט דער רבי, קוקט אריין וואס דער רבי ענטפערט. דאס וואס ער זאגט. עס איז דא צוויי דעות. דבעין השכל רואה המדריגה שבו הראיה והשגה, וזה חכם אדם ונביא ער קען זען אזעלכע דרגות וואס משה רבינו האט נישט געזען אזוי ווי דער אלטער רבי איז דארט מסביר אז די ראיה האט געזען. ב' אופן הראיה במדריגה שבו רואה. ובזה הוא להיפך דבנביא ראיית המהות, וזה נקרא ראיית פנים, חכם אינו רואה המהות ממש, און ער זעט יא ראיית המהות. אבער, דאס הייסט, ווי משה רבינו האט דערהערט זיין דרגה האט ער געהערט די מהות פון די זאך, אבער עצמות ומהות האט ער נישט געקענט זען, שטייט נישט דא אז ער האט געזען עצמות ומהות. כ'ווייס נישט, אזוי שטייט דא, וואס זאל איך טון? דער רבי לערנט אז שטייט במהות ועצמות אין סוף. און וואס זאל איך טון? קיצור איך אן עצה, און באמיתת עצמותו, הא? שוין. עניוועיס, לאמיר גיין צוריק. איז מדריגת משה איז מדריגת אמת, און דער ענין פון אמת איז נאר דער אייבערשטער אליין. איז אז מען זאגט אז משה אז משה איז די מדריגה פון אמת, דאס הייסט אז ער איז כביכול געווארן. נתאחד מיט דער ענין פון עצמות אין סוף. און דאס וועט זיין לעתיד לבוא, דאס שטייט יא אין חסידות, אז ס'וועט זיין אז מ'וועט זען עצמות אין סוף. האלא? ווי קען עס זיין? וואס וועט זיין לעתיד לבוא? איר זעט דאך אז ס'וועט זיין אזא זאך. ווארט צו נאך אביסל, וועט איר זען אז מיר וועלן אלע שטיין אזוי. אבער דערווייל משה רבינו, אז דאס איז די טייטש אז עס וועט נתגלה ווערן דער אייבערשטער אליין. און במילא וויל איך גיין צוריק. דער רמב"ם אז ער רעדט על פי נגלה, וואס איז די מצוה, דער ענין פון יסוד היהדות, אז מען דארף גלייבן אין משה, אז זיין נבואה איז אינגאנצן א אנדערע נבואה. משה'ס אמונה נישט צוליב ווייל דער אייבערשטער האט אים באשטעטיגט. אבער קען זיין דא ליגט אין דעם אסאך א טיפערע זאך. ס'איז נישט נאר די טייטש דער אייבערשטער האט אים באשטעטיגט. פאר אן אנדער סארט מדריגה, ער איז נתאחד געווארן, דאס הייסט דער אייבערשטער האט אים באשטעטיגט אז ער איז איינס מיטן אייבערשטן אליין. במילא איז דאס נוגע צו אויך איז א דין אינעם אייבערשטן, אז דער אייבערשטער איז נמנע הנמנעות, אז ער קען נתגלה ווערן צו משה רבינו באופן פון ראיית מהות פונעם אייבערשטן, איז עס נישט די גרויסקייט פון משה וואס רעדט מען דא, דאס רעדט מען א גדלות אינעם אייבערשטן. דער רבי גייט מיט א שיטה אז די אלע עיקרים איז עיקרים אינעם אייבערשטן. איר הערט וואס איך רעד? די עיקרים זענען אלס ווי אזוי דו קוקסט אויף אידישקייט. דאס הייסט וואס איז דער אייבערשטער? דער אייבערשטער איז דאס, דער אייבערשטער איז דאס. אז דו זאגסט א נביא, איז דאס א דין אינעם אייבערשטן. אז דו זאגסט משה רבינו, און וואס איז די גרויסקייט? די גרויסקייט פונעם אייבערשטן אז דער אייבערשטער קען מאכן אזא סארט זאך אז זאל זיין אזא זאך ווי א נברא, א משה רבינו א בשר ודם, און בו בשעה האט ער געהאט ראיית המהות אין דעם אייבערשטן. דאס קען נאר דער אייבערשטער, דאס איז נישט די גדלות פון משה, דאס איז די גדלות פונעם אייבערשטן אז ס'קען זיין אזא סארט זאך. סאו מען גייט מיט א, עס גייט אלץ העכער, די יעדע עיקר טוט אויף נאך א טיפערע זאך, און נאך א טיפערע זאך, א טיפערע גרויסקייט אינעם אייבערשטן. האלא? איר הערט וואס לכאורה איז פשט? האט עימיצער א שאלה אויף וואס מען רעדט? איז דא ווער עימיצער האט א פראגע? ביי ביאת המשיח וועט מוזן גלייבן אז יעדער וועט צוקומען צו ראיית הצמצום, דאס איז טאקע די. ס'שטייט פארשידענע פסוקים פאראן, עס שטייט אפילו, באמת דארף מען פארשטיין אז ס'איז דא א גאנצע חקירה וועגן דעם, וואס פאר דרגה זענען די אידן געשטאנען, אז ס'שטייט פנים אל פנים דיבר השם עמכם, שטייט דאך אויכעט עפעס אזוינע לשונות, איז דא דארף מען פארשטיין דאס איז געווען בשעת מתן תורה משה רבינו אפילו שפעטער, אבער די זאך פון פנים אל פנים דיבר השם עמכם דאס שטייט טאקע אויף אלע אידן, סאו אז ס'איז געווען ביי מתן תורה אזא זאך, איז פארוואס קען עס נישט זיין שפעטער? כ'ווייס נישט וואס גענוי דאס איז, אבער אז כ'ווייס אז אין חסידות רעדט זיך, איז וואס איז טאקע דער חילוק צווישן משה רבינו און אלע אידן? די חילוק איז וואס איז געווען שפעטער און וואס פאר אופן, און נאך א זאך, ביי אלע. און פנים אל פנים מיינט עצמות ומהות? ניין, אבער די זעלבע לשונות וואס שטייט פנים אל פנים אויף משה, שטייט די זעלבע זאך שטייט לגבי אידן, און וואס איז די חילוק צווישן דעם פנים אל פנים פון משה מיט די פנים, איז עפעס א חילוק אין וואס איז געווען שפעטער, משה רבינו איז אלעמאל געווען אזוי, נאר כ'וויל זאגן נאך א זאך. דאס וואס מ'איז געשטאנען פרחה נשמתם, דאס אליין קומט אויס פון חסידות, ס'איז דא פארשידענע הסברים וואס מיינט פרחה נשמתם. מ'לערנט בפשטות אז זענען נתבטל געווארן, עס איז געדארפט מחיה מתים זיין, חסידות לערנט באמת אז דאס איז געווען אן עבודה פון כלות הנפש, אבער פון די אנדער זייט נוצט מען דעם משל, דעם דוגמא פון אז ווי א נביא ווערט נתבטל אז ער האט נישט געקענט זיין עומד על מעמדו, ברענגט מען א דוגמא פון פרחה נשמתם, קומט דאך אויס אז דארטן איז כאילו געווען אז מ'איז נתבטל געווארן. סאו מ'דארף וויסן, איט דאזענט סיעם קאנסיסטענט, אויב דו לערנסט אז דאס איז אן עבודה אז זענען געשטאנען פרחה נשמתם. איז דעמאלטס נישט זענען נתבטל געווארן, זיי האבן געטאן אז זיי זאלן האבן כלבנות הנפש, אבער אמאל זאגט שטייט אין חסידות בדוגמא ווי א נביא וואס ער איז נתבטל געווארן איז דער ענין פון פרחה נשמתן, דעמאלטס קומט אויס אז מען לערנט יא פשט פרחה נשמתן אז זיי זענען נתבטל געווארן. אויב ס'איז אויך ווייטער פארקערט, ווען דער נביא האט געזאגט נביאות האבן די אידן מרגיש געווען די אלוקות. אויב זיי האבן געהערט מפי הנביא, איך גלייב נישט אז ס'שטייט ערגעץ נאכדעם, דאס הייסט אויב זיי האבן עס געהערט פון א צווייטן מפי השני איז עס נישט די זעלבע זאך. איז פשט אז ס'איז א מעביר, נישט פשט אז זיי זענען געווען כלים צו די זאך. ניין, דו קענסט דאך אבער זאגן, גוט, אבער די, אבער די, ס'איז דא צוויי זאכן, די נביא איז א כלי, איז ער נתאחד געווארן, שטייט נישט אז זיי זענען נתאחד געווען, די אידן וואס האבן געהערט, אבער לאידך גיסא די גדלות פון א נביא איז אז בשעת ער האט גערעדט האט זיך געפילט אלוקות, ס'איז נישט געווען נאר א טיפע רייד, ס'האט זיך געהערט אלוקות, איך ווייס נישט וואס דאס מיינט ווייל דעמאלטס וואלט איך געווען אילו ידעתיו הויתיו, אבער דאס שטייט אז פארוואס איז א נביא, נביא קומט פון די ווארט ווערטער, לכאורה ווערטער דאך נאר וואס ער האט געהערט, די תירוץ איז ניין, בשעת ער האט גערעדט האט מען געפילט פון וואנעט ס'קומט. פון דעם ווערט פארענטפערט אסאך פארוואס מען דארף טאקע קומען צו א רבי'ן און הערן, ווייל דעמאלטס איז אויב עס איז נאר תורה קענסטו נישט הערן פון מיר שפעטער, ס'איז חזרה, ס'איז פארשריבן. אויב דו זאגסט פשט אז בשעת א רבי האט גערעדט הערט זיך פון וואנעט ס'קומט, מוזטו דאך זיין דארט. איז אן אנדער דערהער בכלל. אה, פארוואס? כ'ווייס נישט, מ'דארף טראכטן אפשר אפשר ס'פארט דאס איז א מקום גשמי איך ווייס טאקע נישט לכאורה דאס איז דאך די באווייז אז ס'איז יא נתלבש אין די גשמי. כ'ווייס נישט, דאס איז א גוטע שאלה. דאס איז א גוטע שאלה. יא. ווייל יחודא עילאה איז דאך בכלל נישט אין דער משה רבינו דערפאר דער אלטער רבי לערנט פשט אזוי אין תניא, פארוואס דארף דער אלטער רבי באווארענען וועגן משה רבינו אז ער האט נאר געהאט נצח והוד עפעס אין די דרגות, ווייל אין העכערע דרגות איז נישטא אפילו קיין תורה ומצוות, וואס הייסט נישטא קיין תורה ומצוות? ס'איז נישטא, די וועלט איז נישט קיין וועלט וואס מיר דארפן איבערארבעטען, ס'איז לכתחילה א ביטול'דיגע וועלט. תורה ומצוות איז געגעבן געווארן צו דער דרגה וואס ס'הערט זיך יא וועלט. נו, די אלטע רבי זאגט דאך טאקע די וואך אז משה רבינו איז נישט אריין אין ארץ ישראל טאקע. ווער איז נישט אריינגעגאנגען? קריג קיין שטראף ער איז נישט געווען שייך צו ארץ ישראל. געווען נשמה דאצילות און. יא, מען דארף מתווך זיין די אלע זאכן, איז לכאורה אויב אזוי איז פארוואס איז דאס געווען, איז נא, איז דעמאלס פעלט זיך שטעלט זיך די פראגע, מען דארף פארשטיין, מען דארף פארשטיין ווי אזוי די אלע זאכן שטימען, שטייט דאך אבער פארט אז ס'איז געווען אן עונש. נא, איז דארף מען וויסן ווי, הא? יא, אבער כ'רעד אבער די נקודה אז משה אין די דרגה, אז משה איז אין אזא מין דרגה וואס דארט איז וואס ארץ ישראל נישט שייך מאין לי בשר לערנט חסידות אויכעט אזוי אז ער איז געווען העכער. נישט נאר ער, דער גאנצער דור המדבר. יא.